Manifestada metalmecànicus. Banderas de is metalmecànicus unias oi in Casteddu po pediri s'arrennovu de su cuntratu firmu de un'annu e po denuntziai s'apretu de s'empreu giòvunus. A su mancu cincuxentu traballadoris, cun atrus lompendi de dònnia parti de s'ìsula. In mesu ddu at puru una rapresentàntzia de operajus de s'Alcoa de Portuvesme. Si funt atobiaus custu mengianu in pratza de su Cramu po un'acumpàngiu chi at a gruxai bia Roma finas a pratza de sa Dàrsena, innui a mengianu tradu ddoi at ai su cumìtziu de Fiom CGIL, Fim Cisl e Uilma, chi ant cuncordau sa manifestada in contemporànea a unu sciòperu unitàriu de ot'oras. Sa mobilitada, fata in sa matessi ora in Sitzìlia e in Calàbria, at a acabai cun is fueddus de su secretàriu natzionali de Fim Cisl Marco Bentivogli de su palcu cuncordau in pratza de sa Dàrsena. Pranu Sulcis. A intru de su Pranu Sulcis ant a torrai a programai arresursas paris a unu milioni de eurus, chi in orìgini fiant pentzadas po cuncordai is presìdius netzessàrius a nci lompi ainnantis sa zona franca intre Portuvesme e Santu Antiogu. In segus a sa delìbera de su sexi de su mesi abrili passau, chi at scioberau una zona franca sena serrai, ant fatu movi is arresursas de assinnai a su destinu nou chi at essi propònniu a su Cipe. Sa Giunta regionali, bàsciu proponimentu de sa Presidèntzia, at oi detzìdiu sa partzida a sighì, cincuxentumilla eurus po sustentai s'agroindùstria cun bìngias, ìticu, erbas ofitzinalis, centumilla eurus po sustentai obras de avaloru in su progetu Life a intru de sa zona SIC de Sant'Anna Arresi. Trenus po Igrèsias. S'assessori a is trasportus Massimu Deiana at pediu a Trenitalia acraradas asuba 'e su tràficu ferrubiàriu de e po su Sulcis, a pustis de is denùntzias de unus cantu arrapresentantis polìticus asuba 'e sa bogada de su biaxi de a mengianeddu Igrèsias-Casteddu. Su mudòngiu de oràriu de avesu, a pustis sa serrada de is iscolas, at tentu in contu de ndi bogai su trenu de is sete e cincuantacuatru. Che a cunsecuèntzia sa partèntzia de su trenu Igrèsias-Casteddu dd'ant antitzipada de trintadus minutus, no un'ora, est a nai a is sete e bintidus, cun su trenu doxi noixentusseti. Custu cunvòlliu, spricat s'assessori, lompit a destinu in cincuanta minutus, a is otu e doxi e trasportat centusessanta biaxeris in partèntzia de Bidda Massraxa po nci lompi a Casteddu cun centotanta passegerus. Su servìtziu ddu faint cun unu trenu Minuetu, centucuarantacincu logus a setzi e duxentusotantases in totu, contendi is a strantaxa puru. Oi Trenitalia at controllau cantus personis pigant a su trenu in chistioni, arregistrendi a cuindixi biaxeris de Bidda Massraxa chi funt abarraus strantaxa e binticincu de Assèmini. Po cussu sa Regioni at pediu chi is vagonis siant prus mannus po ddoi capi totu is personis. Eus scìpiu chi de su mese gennàrgiu a su de maju duamillaesexi, sighit Deiana, sa lòmpida a s'ora sua de sa lìnia Sulcis, francu is retrasus chi dipendint de atras càusas, est istètia de su norantacincu virgola tre po centu, intamis chi in sa matessi temporada de su duamillaecuindixi fiat de su norantadus virgola otu po centu. Dus virgola cincu puntus in prus chi ammostant un'amelloru de su servìtziu. Is collegadas po su Sulcis Igresienti funt asseguradas dònnia dì de sessantaseti trenus. Conguàllius Abbanoa. Sighit s'avolotu de is conguàllius arreguladoris chi Abbanoa est imbiendi a is tzitadinus in custa dis. Asuba 'e sa basi de una delìbera de s'autoridadi e chi pertocant bulletas antigas de sa temporada duamillaecincu duamillaeundixi, calculadas segundu is consumus de su duamillaedoxi. Intre is apellus de is assòtzius de is consumidoris a no pagai e is istrunciadas de s'amministradori a chini no pagat arriscat chi ddi serrint s'àcua, Lompit finas sa de s'Anci Sardigna. Po circai una acarada de profetu intre Abbanoa e sa Regioni, s'atobiat oi in s'aposentu po is cunferèntzias de su Bancu de Sardìnnia s'Assembrea Generali de is sìndigus isolanus. Est craru, spricat su presidenti de s'Assòtziu de is Comunus Piero Sandro Scano, chi is tzitadinus si pòngiant is problemas de is conguàllius de su poita e in cali mesura funt dèpius. Eus arrespetau che a Anci Is iscadèntzias eletoralis po transì su perìgulu chi sa chistioni fessit istrumentalizada e perou creu chi siat giustu e doverosu a cunvocai s'assemblea de is sìndigus asuba 'e custa allega dilicada. Un'acarada istitutzionali in presèntzia de s'assessori regionali de is Traballus Pùblicus Pàulu Maninchedda, de su presidenti de s'Egas, enti nou po s'autoridadi, Nicola Sanna e s'amministradori ùnicu de Abbanoa Alessandru Ramazzotti. In bista de s'atòbiu de oi, Andrea Pusceddu, presidenti de Federconsumidoris Sardìnnia, scriit a is sìndigus po spricai s'arrefudu suu a pagai is conguàllius chi cunsiderat un'abusu. Ressinna artesanali in Igrèsias. In ocasioni de is afestus in onori de Nostra Sennora de is Gràtzias de Igrèsias, su noi, su dexi e s'ùndixi de su mese trìulas, su Comitau Bixinau Casteddu paris a s'assòtziu Nostra Sennora de is Gràtzias proponit sa parada de bia Crispi. Arti e artesanau ant a acumpangiai totu sa manifestada, una de is prus isetadas in sa tzitadi. Po informus e assentus a sa parada artesanali si podit iscrii a s'indiritzu de posta eletrònica resinna puntu casteddu sintzigorru tiscali puntu it.